limpísimo. Los bucillos en esa zona estaban limpísimo. Canzone d'amore, è come Lolita con la te. Te quiero, te adoro, e estoy por ti, por tu puntero y tu cantil. E vuelve loca la donna, hasta la tuya. La mia no la donna, la mia la regala. E attenzione, attenzione, pizzicato. Mirallo venne. Allegretto. Oh!
paso doble molto bello, molto tranquillo, tempo a corda, molto facile di cantare. Pa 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 pam pa pam pam, pa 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 pam pa pam pam. Este año mi paso doble más tranquilito, que no critico, porque este año quiero cambiar. Tengo culpa yo que en nuestro ayuntamiento en la puerta hayan puesto tantitas charri por medio. Ma qué cosa fue. Es una imagen de una donna, es una copa, homenaje al picoleto. Ma qué cosa fue. Entre las letras, las figuras, los cristales, es detrás los concejales, moviéndose los habituales. Es un mueble, vale. En los perros de presiones, en no hay sitio para defecar. Es mi ala culpi que contratata la obra del puente justo me ha. O que el moreno de todo el año en vez de la playa lo haya cogido esperando allí. Que si menos tenemos Emilia Cristina, madre de Neno, nos vemos pleno. Y de detrás de evacuación del maremoto. ¡Ja, ja, ja! Porque a miseria. Dos manguitos y que se salve el que se pueda salvar. Ellos siempre te vi bonita con tres cositas recién levantar. Pero radio cuando ve que en el futuro pa' tu bambino en el paraíso. Rodeada de campos de mares, es viviendo en la explotación esta triste serenata, tantas veces interpretada. Si con la fuerza que vas en tu ola, despertar al isleño, si llegaras ahora, con el perdón de tus atardeceres, levante y poniente pescadores, trabajadores, le pueblo entero, revoluciones. Revelando contra todo el poderoso que hace del mundo un sitio apestoso.
de tanta injusticia, consentida por la sociedad. Sonrojaré al empresario, un sombrero insolidario, el sonrojaré a nuestra corona, que sustenta a la iglesia por su extrema derecha. El sonrojaré a un ayuntamiento que los carnivales no le interesa, porque con letras ponemos precio a su cabeza. Comienza nuestro cuplele por tarantela. Vamos por favor con la parmita. ¡Qué bella tarantela! Por favor, ya. Es flojito. Ya. Necesitamos de vuestra colaboración para cantar el cuplele. Y nosotros cantamos una frase y ustedes gentilmente la repiten. Ejemplo. Andiamo. El helicóptero por el pueblo dando vuelta y vuelta está. El helicóptero por el pueblo dando vuelta y vuelta está. Porto fácil, eso ya hay más que nosotros. Es mi show. Vamos a hacerlo. Andiamo. El helicóptero por el pueblo dando vuelta y vuelta está. El helicóptero por el pueblo dando vuelta y vuelta está. Estuvo en tu azotea. Tiene paquete. Es un chiste. Es un chiste, los paquetes lo tiene la Guardia Civil. Es un chiste. Pero es un chiste, ya lo viste. Andiamo. Y encontraron gasolina en la playa en un cayuco. Y encontraron gasolina en la playa en un cayuco. Yo no sé, yo no sé, yo no sé qué buscarán. Yo no sé, yo no sé, yo no sé qué buscarán. No te hagas la tonti que en este pueblo todos sabemos lo que nuestra playa de Picoleto puede encontrar. ¿Qué va a buscar en nuestra orilla? A los veraneantes que ilegalmente se están robando nuestra comida. El estribillo del gondolero viene muy bien para los carnivales. Toma, dale, toma, dale, y nos atamos de remar. Hemos ensayado poquito. Pues hay que ayudarnos. Estamos, repetemos. La fuente del ayuntamiento. Andiamo. La fuente del ayuntamiento en la Fontana de Trevi. La fuente del ayuntamiento en la Fontana de Trevi. Es preciosa, pero echa un euro allí, no te atrevi. Y desaparece. Es un chiste. Es un chiste, me la llevo yo. Hombre, por favor. Andiamo. Y se pone de colores cuando dentro hay un pleno. Y se pone de colores cuando dentro hay un pleno. Que chorrito será el de cada concejal. Que chorrito será el de cada concejal. Si se queda fijo ese chorrito es de Zamudio. Que se pone verde cuando contesta Antonia Grau. El del alcalde marroncito. Y si habla la furia se apaga la fonte y es que tú aburre hasta los chorritos. El estribillo del gondolero viene muy bien para los carnivales. Toma, dale, toma, dale, y nos hartamos de remar. Attaccato il musicio. Adesso attaccato.
Bernardino. Empleata de Macarena Castrati. El puntesco esbelto, pie negro, es descendente de los primeros Marco Poleares. Tiene el puntero le juro a Moreteno. Familia enfrentata y más que nada porque vivían porta con porta en una calle estrechita. La calle angosta. Unita por un enlace matrimonial. La dote estaba pastata. Le puntesco ofrecemos dos chuponas de un cuadrito de la Virgen de Mare. Le patatiojejo ofrecemos dos pulperas de un burrito bendecido por San Francisco de allí. Hasta el último detalle se cuidó, todo estaba dispuesto, pero en la despedida de soltero algo sucedió. El puntesco vio a Antonello y quedó prendato del gondolero. La vida es una góndola, góndola, góndola. La vida es una góndola, góndola, góndola. Y solo haremos yo. Góndola, góndola, góndola. Fue un remazo a primera vista. Puedo ofrecer una vida más interesante. Ya se declaró. Le vamos los dos, tú detrás, yo delante. Yo me quedo contigo. Yo me quedo contigo. Esto no pinta de rico. Esto no pinta de rico. Echamos a la base con lo que cojamos. Yo tengo dos barcos y vivimos juntitos. Yo me quedo con el gondolero. Ya que pronto me cumple año muero. Todo lo que tengo es tuyo. Estaba servito, la novia que estaba a ojo avisores, y vio a su prometido soplando la flauta mágica de Antonello. Él lo sorprendió. De sardina en solipé, el revuelto de salicornia, es para que olvidara de todo. Y el día de la boda llegado, es un día de primavera preciosa. Toda la punta entera allí. La madre, hija mía, afectaciones. Todo le mata piojí allí. El padre, hijo mío, afectaciones. El convite. Manino.
la punta engalanata, con lo sbarco, con la banderata. Había encargado una tarta de siete stanzas creada por el obratore del maestro Pavón. La fotografía a cargo del magnífico encuadre del maestro Tutti Spigoni. Tomarla. E tutto stava preparato, e però la famiglia non sapeva che Antonello era marichita e stava prendato del gondolero. E la porta dell'iglesia entre los invitati e cominciarono los rumori. La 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 Dicen que lo vieron con el gondolero tocando la flauta detrás del canal. Cállate la boca que está justamente la madre detrás. Dímelo, dímelo, dímelo. Estaba comentando que este cura nuevo no casa a la niña, no está confirmado. La, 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 la. Que mientras tanto, en el interior del templo continuaba la farsa, la mascarata. Con el santo párroco don Manuel Sebatta echando los votos matrimoniales. Quiérelo en la salud, en el confinamiento aguántalo, y el que tenga algo que decir, que hable ahora o calle para siempre. En ese preciso momento Antonello, que estaba camuflado del señor de la muleta, gritó: ¡Yo quiero ser hombre! Claramente un braguetazo, el puntesco tiene dos barcos. Yo era ateo, era ateo, pero ahora creo, pero ahora creo, porque este hombre es un regalo que me ha caído del cielo. Yo era ateo, pero ahora creo. Por Dios, por Dios, por Dios, por Dios, por Dios, por Dios, por Dios. Se formó en la iglesia un revuelo impresionante. Es la madre. ¡Hijo puti! Afectaciones. El padre. Es una potala al cuello. Afectaciones. El padrino. Y lo parto tutto y no pago nada. El santo párroco. Donde como yo ahora, en casa no deje nada. Es de la orden de San Blas. En moraleja, en cosa de pareja, en no temerla. Y así termina la boda de Le Puntesco y Mata Piojesca. Huyó con el gondolero y ella fue a vivir con ellos. Los tres alquilaron un pisito que sale mejor de precio. Que lo que el amor es separa lo puede juntar dinero. Pero el tiempo pasó. Pero el tiempo pasó. Siete capítulos en Netflix después. Le matapiojesco clamaban vendetta, le tramaban en la fiesta de la Punti y quedarse con la vara de la Virgen de Lemare para ponerla en la Basílica de San Francisco y de allí en el reinato de Antoñita Grau Primero. Y en el bar del peito han deshonrado a la familia. Reúne al clan de los Achuquiqui. Y apágame la play. Él se siente orgulloso por irse con el gondolero, ni más ni menos, ni más ni menos, y que canta sevillana en la pista que tenemos. Mientras Cani de la Punta cantaba bellas plegarias de amores a la Virgen de Lemare, le matapiojesco se infiltraba entre sus varales, pero un capítulo antes le hablaba el padrino. Hay que colarse y pujare por la vara. ¡Cabalidad! Mientras el cano canta por la ventana. ¡Cabalidad! Cuando ya está puntito en la subada, tú vas a pujar. ¡Ay! ¡Nos la llevamos! Pero llegó el capítulo de que mientras Cani de la Punta cantaba bellas plegarias de amores a la Virgen de Lemare, el matapiojesco se infiltraba entre sus varales. El drama está servido. La vendetta llega a su punto crucial. La rifa va a comenzar. ¡Ay, la rifa va a empezar! La vara hay que rifar y este bonito ramo. ¡Ay, la rifa va a empezar! ¡Mire cuando se
tiene paquete. Pa. Y cuando estaba a punto de adjudicar, saltó Patio Mojesco y gritó: ¡Es mía! ¡Que se la llevó! La vendetta estaba pastata. La vendetta estaba culminata. ¡Aleluya! La vara es tuya, la vara es tuya, es tuya. ¿Dónde meto esto yo ahora? En el partillo, en el partillo. En la vendetta ya está finiquitada. En la historia del Puntesco y Matteo Piojesco, aquí acaba. Y de aquí se acuña la famosa frase puntesca. En nombre de la vara. La magia ha bajado, qué pena, el busillo se desatascó. Y este que estuvo un dolero sin curro quedó. Pero algo tiene esta tierra que a mí me ha atrapado. Que aquí me quedo contigo toda la vida cantando. Quemaré en el carnaval, cantaré 30 años más. Mi concejala, mi alcalde, mi Dios, el pueblo es su tradición. He cantado de la serenata, he gozado en la tabla toda mi juventud, pues la dueña de mi serenata siempre fuiste tú. Si aunque estuvieras en el Polo Norte, yo me iba contigo y me hacía un iglú. Remaré en el carnaval, cantaré 30 años más. Ya no vamos a la cagadera, que llegan los carnavales, que es la fiesta más bonita que tiene nuestro rincón. Mamá, los carnavales desde chico venían.